Witam! Dzisiaj upiekę chleb keto z mąki migdałowej i babki jajowatej. To jeden z moich ulubionych przepisów, który zawsze się udaje. Chleb jest sycący, idealny do diety niskowęglowodanowej, a do tego ma super konsystencję. To naprawdę proste. Pokażę, jak go przygotowuję krok po kroku, a do pomocy użyję mojego robota kuchennego. Na start potrzebuję 200 g migdałów, z których zaraz zrobię mąkę, ale jeśli macie gotową, możecie jej użyć. Najpierw mielę migdały na mąkę, wsypuję je do mojego robota kuchennego i miksuję na wysokich obrotach, aż uzyskają konsystencję drobnego proszku. Teraz do zmielonej mąki migdałowej dodaję resztę suchych składników, łuski babki jajowatej, proszek do pieczenia, sodę i sól. Ponownie wszystko krótko miksuję, żeby dobrze się połączyło. Babka jajowata jest tu kluczowa, bo to ona odpowiada za strukturę chleba. Łącząc się z mokrymi składnikami, chlebek zyskuje odpowiednią konsystencję. Mąka migdałowa natomiast sprawia, że jest delikatny i puszysty. Teraz czas na mokre składniki. Dodaję jogurt, potem ocet jabłkowy, a na końcu jajka. I ponownie wszystko miksuję, żeby powstała jednolita, gładka masa. Jogurt i ocet nadają chlebkowi lekko kwaśny posmak, ale przede wszystkim pomagają mu rosnąć i sprawiają, że nie jest on zbyt zbity. Mieszam wszystkie składniki razem, aby stworzyć jednolite ciasto. Masa powinna być gęsta i kleista. Jeśli jest zbyt rzadka, możecie dodać odrobinę papki, a jeśli jest zbyt gęsta, możecie dodać trochę wody lub jogurtu. Gotowe ciasto przekładam do formy, którą wyłożyłam papierem do pieczenia, żeby potem łatwiej było mi wyjąć ten chlebek. Masa jest kleista, więc pomagam sobie szpatułką. To nie jest typowe klejące ciasto. Jest gęste, miękkie i bardzo plastycznie, a jednocześnie sprężyste. To właśnie zasługa babki jajowatej, która związała wszystkie składniki w całość. Wykładam ciasto równomiernie i dokładnie wygładzam wierzch, aby chlebek był idealnie uformowany. Wypełniam nim każdy róg i upewniam się, że jest równomiernie rozprowadzone. Wygładzanie wierzchu to ostatni krok przed wstawieniem do piekarnika. Dociskam delikatnie masę, aż uzyskam idealnie gładką powierzchnię. Piekarnik mam już nagrzany do 160 stopni Celsjusza z ustawieniem góra-dół bez termoobiegu. Wstawiam foremkę i piekę chlebek przez 50 minut. To bardzo ważne, żeby nie otwierać piekarnika podczas pieczenia, ponieważ nagła zmiana temperatury może sprawić, że chleb opadnie i straci swoją puszystość. Przez te 50 minut w całym domu unosi się piękny zapach domowego pieczywa. Po wyjęciu z piekarnika chlebek ma chrupiącą, złocistą skórkę. A teraz najważniejszy moment.
Chlebek musi ostygnąć całkowicie, zanim go przekroję. To jest absolutnie kluczowe, bo to właśnie w trakcie stygnięcia jego struktura wewnętrzna się utrwala. Wiem, że to najtrudniejsza część, ale dzięki temu uzyskamy idealnie gładkie i niekruszące się kromki. Dopiero po wystudzeniu kroję chleb. Pięknie wygląda w środku. Jest miękki, sprężysty i w ogóle się nie kruszy. Ten chlebek udowadnia, że dieta keto może być przyjemna i smaczna. Ma lekko orzechową nutę, ale przede wszystkim smakuje i pachnie jak prawdziwy chleb. Ten chlebek jest niesamowicie uniwersalny. Można go używać do kanapek, jako dodatek do posiłku, czy po prostu jeść z masłem. To właśnie ten przepis udowadnia, że dieta keto wcale nie musi oznaczać rezygnacji z domowych, pysznych wypieków. Pokazuje, że prosta, zdrowa kuchnia może być prosta, przyjemna i pełna smaku. To coś, co naprawdę warto mieć w swoim repertuarze. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Wprowadzi trochę radości i pysznego zapachu do Waszej kuchni i że będziecie go często używać. Dziękuję, że tu ze mną byliście. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak wyszedł Wasz chlebek. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie.